lugar kan radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ano pa man, Chief Tech Ramir? Iyo na? Oh, Christmas na baga? Iyo man sana? Tapuson ta. Ay, Merry Christmas! Tamang-tama, Miyerkules bagangun yan. Aldaw kan sa tuyang pinakamahal na inang Santa Maria, Mama Mary, Our Mother of Perpetual Help. May novena taon-taon 5:15. Taon-taon man an pagtiripon-tipon man kang DCGB. Beke naman. Ang Gcash ko is 0942-670-1195. Langya ka niya. Gigibuno pang negosyo sa Christmas party. Ayan na sa kuyang Gcash 0942-670-1195. Merry Christmas! Petsa 20! Nasabi ko nga na ba mahal na Diyos dapat tayo sa gabos. Nakaputi si Trecia, nakaputi man si nakaputi si Angel. White is the color of the D. White is the color of the D. Sabi sa ano ini sa Australia, to die is the die. Ay, happy lang Christmas party din ng PBN mamaya. Hindi ako ma-programang hapon. Hindi ako ma-programa. May dudumanan ako. Good morning. Tamo, may tumatawag ko, sinasabi ko sa iyo. Hello, good morning. Good morning po. Yes, good morning. Merry Christmas. Merry Christmas po. Opo. Hindi ko lang kung tama so kandang of number mo. Yan, ako mo nang ganso number ko tabi. Smart Okay. yan, smart. Tabi, ha? Okay. Thank you po. Thank you man tabi. Merry Christmas. Ayan tabi yan sa kuyang numero sa smart. So Globe naman tabi 09660-730-115. Globe yan ha. Pero bako itong sa Gcash ko ha. Ang Gcash ko 0942-670-1195. Tingog kan banwaan na. Mantang kamo dyan naghanda kan pangutuhan gamit ang Petron Top Gas Gasol dyan sa indong mga burners sa indong anong kapod kan gas stoves. Yan. The best yan. Petron Gasol ha. Nakapartner po kang Pilipinas sa pagluluto sa halawig ng panahon. Bong Logronyo kan Boys and Paints. Merry Christmas! Yan. Iyon na tabi ini ang sa kuyang cellphone number. Honorable Kagawad Bong Logronyo kang the number 1 paints. Boys and Paints. Merry Christmas tabi sa imo Kagawad Bong asin sa pamilya buda sa tropa diyan sa Boys and Paints. Me gusta mi así, me gusta mi. Morning da Sir Pio, Merry Christmas. Sige, likewise Merry Christmas 2740. Katuwang Pading Jimmy ang samuyang chief reporter pagkatapos si kumpadreng Al Armario asin si Pading Jomar Bien. La bomba que va a estallar, no Pading Jomar, baka naman maambunan lamang. mi así. Si Pading Jomar.
Des, Pading Jomar, 30,000! Sinasabi ko sa iyo. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Si Ans Galero, asin Joshua Bino. Sa Manibela dyan, si Henry Matan sa muyang mata sa kalsada. Si Chief Tech Ramir ang sa kuyang ka-partner. What happened sa iyo, Chief Tech Ramir? Nagkaigwa ka ng injury. Kaya palanday ka nag-atinder duman sa recollection. Langya kay... Ibang nagapigpapasabot mo sa kuya, day pwedean. Ipapasubo mo ako sa Movie Television Review and Classification Board, MTRCB. Ipapawaran mo akong lisensya sa KBP. Kay Puan sa imo Chief Tech Ramir, iba nang takaduman sa lighting ceremony. Yan. So, mga Christmas tree baga na uyan dyan sa gilid kan tinampo. Isi mo na ito. Ang sa kuyang Chief Tech Ramir Tanay sa newsroom. Siyempre, ang sa muyang talaga naman Batikano. Extano. Walang katapat. Si. Extano. Duman sa... Uy, pwede sa imo, pero duwa Chief Tech Ramir, may aram ako, duwaan sa imo, tanganing magtabang sindayong. Pero bilib ako sa imo, Chief Tech Ramiro. I remember the days na pig-iiwalan kamong duwa ni Manuel Tutanyez. Bilib ako sa indong duwa. Mabalik kita duman sa araw ka itong mga sitwasyones na pig-iiwalan kamong duwa. Anong birtud ding duwa kasi Manuel? Nga walang iya kayo. Pigbabayaan kaming duwa ni kumpadring Edin Rodolfo. Kamong duwa ang pig-iiwalan. Maray nga nita nasaway ko. Katuwang tadyan si Angel Mustaza. Sagkod si Jen Matthew Balyaran sa newsroom. Igwa man kami tabi yan na nagkakabarasin ng news sa internet, yung sa muyang news portal DCGB News Online. Si Jimos Barrios ang yaon diyan. Katabang ang news team, bilog na news team, pati si Thresia Marilitana. Sa ITC ko niyan si Jerome Nico Martinez. Ako man puan sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Merry Christmas! Yan, ugun mo ugmahon itong todo Chief Tech Ramir. Merry Christmas. Todong ngarak-ngak talaga. Good morning pala sa satuyang barkada dyan. Sa Bert Cartint. Madyan tabi ako sa Indo. Taod-taod na sigurong pagkapangudto. Sir Manding na Murillo. And kay Sir Jer Candelaria. Good morning, Sir Jer. Baka kaantabay ka mo. Siguro
pakapangudto na. Ako mapasir dyan sa Indota, asikasuhon ta so kandado kan auto. Kan sa kuyang amigo. Ano tabi? Yan. Baka pakapangudto na. Good morning. Merry Christmas. The best man dyan kamo sa Bert Cartint. Pulido trabaho. Tabi dyan. Haloy na yan. Para Cartint dyan sa Washington Drive. Budayan ng mga power windows, mga door locks, power locks. Yan. Dyan na kamo. Garantisado. Malalauman. Tabi. Servisyo pulido. Good morning. Yan. Sir Popoy, maray na aldaw man tabi sa imo dyan sa JRB Calibration. Merry Christmas. Yan. Sa kataning sa nakan St. Jude Church sa Lapu-Lapu, JRB Battery Shop and Calibration Center. Ano? Kumusta ka na pading June Pitero dyan sa kunyan sa Lapu-Lapu? Ano tabi? Siyempre si Madam Beth Costa. Madam Beth, maray na aldaw tabi. Merry Christmas tabi sa imo. And si Manong Nonong Cordova dyan sa kunyan sa imong lugar. Merry Christmas sa pamilya. Sige, di dakol kitang mga pag-uro-istoryahan, ngunya na pagkaaga, iyan na so istorya baga dyan sa Bakakay. Kung na iyan, tapos ng istorya. It's a sealed issue. Abo naman nga ni patol pa nara Congressman Jill Bungalon. Tanao ng bitaw ng magasin. Ay natapos niya, pinabalik na yung board, tapos na. There goes. Na-report sa tuya ni kumpadreng Jomar kaswapon duman sa Tingog Kanbanwaan, and we decided not to belabor the issue anymore. Yun na nga ni kaswapon pa sana, tapos na. Ibinalik na itong board na hinali, tinangkas na may mga pangaran na iba, binilta na dati na hirahay na tabi, napakaray na. So there it goes. Sabi ta na nga ni kaswapon, Merry Christmas na. Sige, dyan lang po kamo. Tamay mga ihahabol si Chief Tech na Ramir. Tibaan lamang makadagdag pa. Chief Tech, go ahead na, mabulta kita. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Anesloriang pangalan, kalahi, kapamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote.
Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sarong maugmang pagbati sa Indogobos. Hali sa Indong Lingkod. Counselor, Sunshine Imperial. Sana sa Kapaskuhang ini, tawang kita kipanibagong kusog na makapamuhay na maugma, matuninong, at sana maging mga alagad kita ng pagbabago sa satuyang mga komunidad para makuata ang satong pangaturugan na kamurawayan. Ang pagselebrar kang kamundagan ni Jesus ay pagpaparumdum sa tuya na kita maging mapagkumbaba sa kamapagdumamay. Iyuman ini ang mga importanteng pundasyon kan sa tuyang gobyerno na hanggang ngunyan ay pinaninindugan. Sa tuyang tapuson ang taon na nakangirip, sa kasatuyang puunan ang masunod na taon na maliwanag. Ini po sa Giraray ang sa Indong Lingkod, Counselor Sunshine Imperial na nagpapaabot ning maugmang kapaskuhan asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. Christmas mula sa DOH. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuman nakitagabos, mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa Giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar, nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Buo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. P! Pansit na shrimp sarap with Knorr shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Knorr chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Knorr pork cubes. Buo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Knorr! Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ni Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita gabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Walang minti sa pagpapabreastfeed sa akin ni nanay. Kahit nasa trabaho siya, pinag-iipon niya pa rin ako ng breast milk niya. Ibang klase talaga siyang magmahal. Upang makuha ang 100% na nutrisyon ng breast milk ni nanay, kailangan ng 100% na dedikasyon ni nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang, wala nang iba. Mula 6 months pataas, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breast milk. Nay, salamat po sa tiyaga. Suportahan ang first 1,000 days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, nin maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Unilab. Alagang Unilab yan. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Yes! It's Christmas time! Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Ano daw na klaseng estratehiya ang gagamiton kan sa tuyang gobyerno? Sabi ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., it's time to adopt ngaya a new scheme or strategy ining China talagang nambubuli talagang bully and exister ninda o pag-imponer ninda ang might is right. Dahil na kita makakakunyan dyan siya na West Philippine Sea, almost nasa kunya na yan, de facto control na kan China. Now, paano iyan mababawi? Iyan ang medyo interesting kung ano ang gigibon pinagdataram ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na panibagong estratehiya. Inako kan Presidente Chief Tekramir, alaman nangyayari duman sa tuyang mga not verbal, yung diplomatic protest at sabi ko sa Indo, tama ito sa pinagdataramta na iyan na mga diplomatic protest magsala nakakaabot sa naanduman sa gwardiya kan embahada pagkatapos na mahiling hali naman nga sa DFA kan Pilipinas oto na titapok na duman sa gilid. Dahil man yan pigbabasa na kan Chinese ambassador. Sabi ba nga ni kan Chinese ambassador, ano nga yang nambubuli kami? Kamo ang nagkakaigwanin na inisyar ng konfrontasyon. Kamong mga Pilipino. Gunwa. Talagang matagas ining mga Chinese na iniyo. So, sabi ni Presidente Bongbong Marcos, it's time to implement a new strategy. Ano bang klaseng estratehiya? Because militarily, wala tayo. Talagang di kita kaan magana. Isita yan. We know for a fact wala tayong kapangganahan kontra sa China. Tanganing mabawi na ang control dyan sa ang Ayungin Seoul nga nasa kunya na. Nasa invasion mode na. Pipainot sa nabaga so mga milisya. Ano strategy ba kansa na yan? Mga milisya. Yan na mga ining parasira. Mga parasira kuno pero affiliated sa People's Liberation Army kan China. Dahil mga kuro kaalo baga Chief Tekramir, basta sa namin naburotwa dyan. Kita digdi sa to sa Pilipinas, grabe ang ngawa, bareta duman, magkakaigo ngayon ng Christmas convoy. Mapasiring ngayon duman sa Ayungin Seoul, madaranin mga regalo. O ano pa, nakakapreparar so China. O ba kung hinararang sukuro Christmas convoy na ito duman, pasiring sa West Philippine Sea. So China nag-organisar sila silently, mga Chinese militia, sagin-sagin na mga parasira, ginatos na mga parasira na affiliated sa Puwersas Armadas kan China, minapasiring dyan sa Ayungin Seoul na. Ano pa? Inda ko na nung estratehiya man ang gagamiton kan sa tuyang presidente ko niyan. Kahirak and daita mababasol na magpara look back ka nakaaging mga panahon. Ano ang ginibo ka ito? Ano ang kasunduan kung igo mananggad? Remember, biyo baga ka itong si Trillanes. So, spoiled brat ka ito kan Senado. Sabi kan mga netizen na dagit kay Trillanes. Nag-iwal baga sinda kay ito buda si dahil na iginalang kay ito si Tatapon sa Enrile. Si Tatapon sa Enrile talagang wizard yan pag-abot sa lay. Kan pinagkukwestiyonar na ba ka ito going back sa Senado, si Trillanes pinagkukwestiyonar ka ito ni Tatapon sa Enrile kan naiipit na ituga mo ngaya, sabi ni Tatapon, si ano ang sa imong dinaraduman sa China
Anuan sa indong pinagkahurunan? Backdoor agreement, backdoor negotiation. Panahon ka ito ni Pinoy. Ngata ngaya, senador ka, dahil ka nagpapaisidig di sa Senado. Taan Senado ngaya igwanin na responsibilidad, igwaning obligasyon na buyagyag sa publiko kung ano ang pinaghurunan nindo bilang ika-senador, ilihidong representante, deputado kan mga tawo. Dapat maisiyan. Ano ang pinaghurunan nindo man? Mga China, sa China. Dahil baga pigtutuga ni Trillanes, sundo ngunyan. O, duman baga ito nagpun, makusugon subot kan mga China, panahon ka ito ni Noynoy Aquino, defuntong presidente, Noynoy Aquino. O, yan baga, sag ko dadain na napugulan sa isyu, sagin man nagkaso-kaso sa International Tribunal, naaraman sa nang daiyan ma-enforce ang desisyon kan International Tribunal, tadaay maning otoridad na ma-imponer kan desisyon o kaya ma-exihir. Paano? Ano ba? Tahimik na si Trillanes. Ano ang pinagkahururunan baya? Manong sa West Philippines iyan. Minanan na sanan kan mga presidente ni Duterte, boda ni kunyan ni Bongbong na Marcos. Ay nako. Kaya isiyon tataan sabi makikipaghuron daa. Ay, binayagyag naman kang presidente, nagngawa-ngawa man yung presidente, makikihuron da sa mga aliadong nasyones. O di nakaka-strategize na naman, so makaka-counter strategy naman. So China, tapi ka para buyagyag niya to pag press conference, sus Mario Josep naman mataram so chief of staff, Kampuersas Armadas, uningaya. Upig mo monitoran kan China. Ngunyan so presidente, nag-press conference duman sa Japan. Igobagang pagtiripon naman yung Japan-ASEAN friendship kunyan na pagtiripon. Saro sa naunang bitang kang presidente, bago nga strategy, kasabay nga dyan, so pagkipaghuron sa mga nasyones aliados, o bakong uto na, nadagog na kan China, nadagog na ni Xi Jinping, rimati na naman kita, sus Mario Josep naman, ay, nakatabi baya, kitang mga Pinoy Lana, hindi na natin yan. Physically, we cannot, sabi na nga we cannot makakapag-assert kita kan sa tuyang claim, pero we cannot take physical control of it anymore. Iyan na West Philippine Sea, iyan na kunyan, iyan na Ayungin Shoals, Spratlys, wala na po yan. Ako unta na yan. It will just be part of history na once in a blue moon, naging niya to yan na kunyan, a fertile fishing ground kan sa itong mga parasirang Pinoy. Pero ngunyan, dain na po yan tabi. Wala na. And aramo, ansaro sa sabi kan mga military analysts, sagkod kan mga kunyan, kan mga ining nag-aadal kan strategy sa ekonomiya, buda sa kunyan, sa international trade. Saro pa sa didesideran kan China na iyan na West Philippine Sea maka-irarom sa indang control and grip. It is because iyan baga international trade route, iyan na West Philippine Sea, iyan ang saro sa pinag-agihan kan mga international shipping companies, shipping lines na may daradarang goods and raw materials. Minaaragi dyan. Now, if you have complete control of it, halos 50% kan military strength, maski dahi ka pa nag-deploy dyan ng military assets, halos sa imo na iyan, kontrolado mo na iyan. Maski dahi ka magdara dyan ng military asset, pag ikaan na nagakasakop ka iyan. Kaya dyan mambaga, iyan ang solamenteng pinag-didesideran man kan Estados Unidos, buda aliadong nasyones, na dahi ka mo naririparo pag may bareta baga na may mga masabay ngaya sa military exercise, as in yung mga pronouncement kan na mga halangkaw na opisyalis na militar, as in politiko, lehido kan Estados Unidos de America, they are very, very careful sa pinagbubuhian nindang pronouncement manungod sa West Philippine Sea. Because ang pigbubuhian nindang mga pronouncements, pinagbabantayan man ang kan China. Tadyan sinda nakakakuan ng ideya kung anong strategy na gigibuhon man kan Estados Unidos de America
Plus, iyan na mga pronouncements na pinagbubuhian kan mga tagapagtaram kan Puersas Armadas kan Estados Unidos de America, including yung mga ilihidong opisyales, Secretary of State, Defense Secretary, iyan pinag-iisipan aning todo. Because bago sinda mabuhi kan sa indang tataramon, once na iluwas na yan sa mikropono, na iluwas na sa ere, it is now considered as a policy statement kan sa indang nasyon. Kaya hilingon mo kung minatararambaga sinda, very careful. An sulamenteng pigdudoon na ninda, dahil sina nagtataram na teritoryoan kan Pilipinas, dahil sina nagtataram na exclusive economic zone kan Pilipinas, dahil ang sulamenteng iparataram ninda is freedom of navigation and international passage. Yan. Iyon ang sulamenteng interest ninda dyan. Tapat isinda, maafektaran kung ang China na ang hadi-hadi sa lugar naan. Pati su major trade route na minakonektar kan Estados Unidos de America and its allies sa iba pang mga nasyones, apektado. Now, pag na-control man ekonomiya kan sarong nasyon, you can easily assert your military supremacy over that nation. Kontrolado mo ng ekonomiya Bako, yan ang saro sa mga pinagdidesideran kan China, including iyan bagang Taiwan. Kaya baga desidido ang Taiwan na runuton man na Taiwan, desidido sa China na sindaan mag-control kan Taiwan because turo-turo ko diyan na international trade route yan na West Philippines, pasiring yan sa Taiwan. O arog po iyang kaantabi na sistema diyan. Kaya dahil why na unang bitan niya to ang Estados Unidos de America? Because sabi ni Presidente Marcos kasuhapon, makikipag-urong kita sa mga alyados nasyones. Question, sagkod sain, ini na itaramta naman kan nakalis na programa ta, sagkod sain madapa sa tuyaan mga nasyones alyados niya to. Will they, sabi na nga ni be at the forefront militarily? Question yan. Nang sulamenteng interest nila is freedom of navigation. Bako man na interesado sa teritoryo kang Pilipinas. Di ba? Yan. Mas igo kita ning SUEDCA, supigapod na Enhanced Defense Cooperation Agreement between Philippines and the US of A. Wala, hindi natin yan. Kaya, inda ko sana kung ano ang gustong sabihin ni Presidente Bongbong Marcos na makikipaghurong kita sa mga nasyones alyados. Because diplomacy now, dahil na kita pigintindikan ko niyan, kan China. Paano na sa indang paper shredder kan diplomatic protest na pipadara kan DFA. Ang nagbabasa nga ni Sugwardya, maski nga ni Sugwardya, dahil nagbabasa, halin naman nga sa DFA, diplomatic protest nga ni not verbal, to na sa basurahan, shredder, sisiba yan kan shredding machine. Yan. Tanganing kunyan, nabako na basura na yan. Kaya dahil na baga, diplomatically, walang nangyayari. Kaya inda ko na nung strategy ang gigibuhon. Sabi nga ni kang Coast Guard, may naghapot nga ni, natangay taday kita nagpapadarakan sa tuyang military assets. Natangay taday kita nagpapadarakan gray ships na pinag-apod. Ang sabi kan Philippine Coast Guard ni General Balilo ba yun, yung tagapagtaram. Buda ni Chief of Staff Bronner, pag nagpadara nga kita dyan ng gray ships, it nga indicates military option. Kaya ang pipadarata nga dyan, yung mga white ships, because it is of civilian in character, Coast Guard. So China baga, ang pipadaraman duman, Coast Guard man, white ship, bakong gray ships. Because in war, igwa man na ning huroron, igwa man ning laws of war, mas kigira, igwa yan ning rules of war. Kaya buat talaga ang tao, mas kigira, igwa ning rules of war. O gray iyan na mga buki di gira, gray iyan ang kolor kaan. Maski sa inonasyones, gray baga na nariparo. Yan. Pag white, civilian in nature. Kaya day kita duman minapadara ng gray ships na pigapon because pag nagpadara kita duman ng gray ships, lalong makakakuan ng rason so China na maggamit man kan sa indang military might. Di ba? Kaya inda ko sa natabi kung ano ang susubaybayan tayo ni takon kunyan kung ano ang strategy gigibuhon naman ni kunyan ni Presidente Bongbong Marcos yun. Sabi ni kumpadreng Peter na Inziza,
Kinsun subaga padi, act far when you are near. Oh, tama ini. And act near when you are far. So Pinoy, puro tabil. Ha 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 ha. Ay, tama ka dyan padi. The Art of War. Sabi ni Sun Tzu. Yan. Pareho ini kumpadring Peter. Good morning tabi sa imo. Asin sa familia. Merry Christmas. Pareho ini kumpadring Peter. You and I will agree siguro. So pinagsabi baga pag sa saro sa mga susunod ka ito ni Sun Tzu. The Art of War sa iyang libro, sa iyang librito de guerra. Ika ngaya, magsagin-sagin na maluya sa oras kang sa imong kakusugan. Gunmoan. And magsagin-sagin ka ngayang makusog sa oras kan sa imong kaluyahan. Gunmoan. Parte ngaya yan, kan strategy na nganing gulpi di gulat an sa imong kalaban. Magulpi di gulat. Sabi ni Pading Peter na insisa, ha? Kinsun Tzu baga padi, kisun Tzu, act far when you are near. Kumuha ka kayang medyo make it appear na day ka, harayuong ka, day ka na mamansayan kang kalaban, o day mo na mamansayan sa kalaban. Kung sabihin, so mga strategy mo, day mo ipagparabuyagyag. And act near when you are far. Kaya bagay suyan na, pero sa kato, harayo pa palan, panggulat. Sa tuya, nako, tama ini Pading Peter na insisa na sa imong kunyan kontribusyon digdi sa tuyang platika sa programa. Ano Pading Peter, Merry Christmas tabi sa imo. Yan. Ikonta ini ning approve. Yan. Padarahan ta ini ning so sign bagang approve. Ay na ito so sign na approve. Yan. The best Sun Tzu, The Art of War. Yan. Kita puro tarabil kaya. Maduman ngaya kita ta Christmas convoy. Ngano pa din naisihan na kan China. Hinararang kan China. Sumpiton kang kunyan. Tubig. At ang panglaban masana dyan, Chief Tech, kung ano, yan na tubig na si sumpit. Magdararang payong. Pag si sumpit na mamarayong nabukasan su payong. Shhh! Konem, bakong day mo kami madudumog China. Pag susumpito na so mga barko, so China mapapugawak na kan tubig, buro ka sana so darakulaon na payong, mamayong so mga yaon duman, kunday mga puti. Ay, mga rakat kasi ito sa mga Chekwa, wiligan na yun, na marayong, dahil nangyata na ito mga madudumog. Ay, nako, sige, may mga dagdag pa mo naman na impormasyon si Chief Tech Ramir. Go ahead, Chief Tech Ramir. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan deslorya sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para sira kababaihan, kaloyan deslorya sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan deslorya sa tong mamigdidan. Kaloy! Camille Prats Yambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas na sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C, kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Parinas from Lalo
58. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternatibo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang kwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. This is ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Mga tugang si Alcalde Geraldine Rosal kang syudad ng Legazpi. Sa kada Pasko, ang satong paglaom, kan satong kaligtasan, iyo ang sentro kan satong pagtubod na dapat ikaugma kan lambang saro. Ipahiling niyato ang tunay na kabanalan sa paagi ning pagpahiling, kitunay na pagbabago sa Paskong ini. Palawigon ang karahayan sa satong pag-iribahan, siring sa ilaw na nagliwanag para sa bilog na kinaban, hali sa Bethlehem. Ang Pasko, kaaldawon ning malinig na pagmidbid sa kabanalan ni Kristo, na may darang kaligtasan sa satuyang buhay. Tunay na magkaburunyog kita gabos sa selebrasyon na ini. Sa ngaran kan sakuyang bilog na pamilya, pinapaabot mi sa lambang saro ang pagbati kay magayagayang Pasko asin maugmang bagong taon. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya o sa ospital na nakaratay na sa bugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok, ligtas Christmas para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat ng lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan
Saan tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canjo Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canjo Villar. Sa ginaray, sa gabos ng mga taga-Villar, hali sa indong mamumuto na alkalde, Mayor Jorem Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Magbingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus, plus, Bingo Plus, plus, plus ka na. Magbingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3 Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey Salsera, at idulukan masa, dain ang iba yung Salsera. Panagasan pagatudnin, servisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano, kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, an idulukan masa. Joey, Salseda, dako nang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, manlalao man taiyan si Kong. Joey! Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa tahaw kan mga kadipisilan, mga kalamidad, asin iba pang hagyat sa satuyang mga buhay, lugod, daita malingawanan pagpadaba, pagsabot, asin pagpatawad sa kapwa, lalo na ngodya na panahonin kapaskuhan. Ang bilog na pamilya kan DPWH 1st District Engineering Office. Pirminindong kasabay sa paghampang kan mga hagyat sa buhay, asin man sa pag-ugma, darakan pagkamundag ni Jesus. Maugbang kapaskuhan, asin magayagayang Pasko sa Indogabos. Hale sa DPWH Albay 1st DEO. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nakakuha si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin kabilugan na 14.5 billion pesos na investment commitments kasunod kan business event kan Department of Trade and Industry o DTI sa ginibong Asian-Japan Commemorative Summit sa Tokyo, Japan. Pwedeng makabilog ni na 15,750 na job opportunities ang mga pinirmahan na kasunduan asin pledge updates sigun sa trade officials. Sigun kay Presidente Marcos, dakol na masasakop ang nakalap na investment kasabay na ang sektor kan pangsalud, semiconductors, infrastruktura asin agrikultura. Duwan pa kan Presidente makakatabang ang interes kan Japan na makipag-negosyo sa Pilipinas tanganing mautob ang mutual economic growth sa pagwultanan kan duwang nasyon. Mientras tanto, sobra sa 20 kumpanya ang nagtaonin updates manungod sa investment pledges hali sa official trip kan Presidente sa Japan kan Pebrero ngunya na taon. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, Aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Pabili ng vitamin C. Yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! It's Christmas time! Tingog Ganbanwaan. Feliz Navidad. Pio Fernandez. Thank you so much Chief Tech Ramir and igwaning nagpaabot man additional check attendance da atabi. Sige, salamat 0196. Yan, good morning po. Additional attendance da Sinda. Tapos si 2740, good morning Mantabe. Yan. Kasubago nakahurong ko si Sir Renen de los Reyes kan Virac MPS. Yan. Ang apod ta ko niyan kaning mga strategy na sige bagan ngawa ta kan plano ta diyan sa West Philippine Sea
bakuna man ang strategy, anapudkaan, strategy. Yan. Sigan tataram takan mga plano. Doon mo an. Di makaprepara na si Xi Jinping. So amigo ni idol kong Duterte. Amigo baga sa duwa, si Xi Jinping. Pero de, amigo man baga ni Noy kay ito, tabangan ng mahal na Diyos. Si Xi Jinping. Yan, tabi. O, di, sige. Halaton ta na sana kung ano an kunyan, kung lusubo na kan mga milisya, so ayungin siyol. Ta, nagakapirang yardas sa dabaga, so mga milisya sa ayungin siyol. Pigsa sahid-sahida na, so mga parasira taduman. Sige, sa iba pang istorya tabi, o ngunyan, so sa Laduman National pa, tadig di sa lokal, dahil naman gayo itong so sa Bakakay, dahil na kasuhapon ta pan tinapos ta, binalik na so kunyan, so board, dahil naman nan issue na. Para balik-balik pa kita kaan. It is, sabi na nga ni, exercise in futility. Yun na ang mangyari kaan, and kunyan na, void na ang huro kuan, tapos na, dahil naman ng uto na, balik na so board, ano pa man. Ngunyan une, matagas ang paninindogan ni Valbuena kan Manibela. Dahil kami masunod sa patakaran kan gobyerno. Diyan kita matibay na mga Pinoy. Diyan kita bida. Pirang taon na sindang pinakihurunan. I-try ang modernization program. Habo! Ang gusto nila dapat masunod. Ta kundi apektaran mi ang mga pasahero, magka-standard sinda, day magkralase, day magralog sa opisina, damay-damay na. Hindi bagaan. Tabo nilang bukasan sa isip ninda, duman sa ipig papasunod man kuta na kan gobyerno. Yun naan. Kaya baga, araw kita kanili sa Pinas, maimponer kanin panibagong lakdang, kadipisil. Yan. Kaya hasag ko da paman ang sa indang strike. So mga kulurom na papabiyahihon ninda sa Enero. So mga daay maka-consolidate sa saro sa prosesong babalokan gobyerno na mapakarayman an sa tuyang transport, public transport sector. Yan. Takaipuhan man lamang na kitang mga pasahero, tawan maning hustisya. Sigad lang kaw complete, pero piglunadan tan jeep, ilinganaan. Tas istorya ko sa Indokan Saro, pwera de Los Ubos, hali ako diyan sa Salvasyon Candaraga. Naglunad ako sa sarong jeep. Dahil ang kisabi, so ito bagang so, ano nga po kan, sumating, napigubugtak diyan sa salog na itom na gari, ano ini, Uguma, Chief Tech Ramir, so nagugurugunting sa nabaga. Yan, ginurugunting man, tinapal duman. Harawil-hawil na nga ni, yung kisami. Pagkatapos, so, tiimakan kan bitis, so pag masakat, pag pighiling ko, may mga winildingan na sa nang may mga brace. Oh. Tapos medyo nagtatagauran, di baba ko, so re-roll down ko, so trapal-trapal naman sa bintana. Auta na sa lugsugan pa, so takyag ko ning kalawangon na ko niyan, utong suduman sa may tukod kan bintana kan jeep. Isus Mariusip niya ako manini. Ay nako. O, kaya pero mahal ang plate, sigig mahal. Ni sisarain daw iyan tabi no kan mga tinawan man kan gobyerno nin halawig na panahon dahil nag-improve sinda eh. Ayan, so it's time to give justice naman sa riding public na naglangkaw ang ang plate, di maglangkaw man ang level kan kunyan kan iniong serbisyong sa indang nako ko ano. Nari paro ko tatabunding. Ako sana nagpapara tabildig DO. Diyan na po di ako malaog. Christmas party. Tabi, ano? Yan, sandali. Serenen, iyo na ito so number tabi ha na pinag-upload ko sa imo. Sa kunyan, sa ano inyo, cellphone. Smart. Ano da ang latest sa Israel, Buda Hamas? Sabi ni 6644.
O tuman giraray baga. Aram nindo yan na kunyan. Ang Gaza Strip, yan na kung kang Palestino, yan na Israel, yan na Gaza Strip na yan, ang gobyerno dyan, yan na Hamas. Sinda nagre-renar dyan, yan na Hamas. Taka itong mga panahon, kan yaon pa dyan su Israel, kunyan iyan, igwanin mga asinsado dyan na lugar, nag-asinso na yan na Gaza Strip, igwang mga faktoriya, gabos, igwan na ning infrastructure sa ekonomiya, kundi, kaitong nakaaging mga dekada, si Ariel Sharon, kan Israel ganito buda, kunya, may pinirmahan buda sa Estados Unidos de Amerika na, humali na sa Israel, ta pig-recognize na nga iso mga Palestino. Paghalik kan Israel sa Gaza Strip, tapi patawan na ning kumbaga, titawan na nin free will so mga Palestino na maggobernar, duma na luminaog ining Hamas. Yan, mga extremist. Rinaraot ito na mga pinagpundar kang Israel duman na factory, gabos, pati sa mga linya nin tubig. Aram mong ginibok itong sa mga linya ning tubig sa erarom na Darakulao na tubo. Duman sila, nagiribo ning tunnel. Naiunan mo niyan, kaya nagangalas baga ang kinaban na tapigaw para bumbakan Israel yan ng mga pasilidad pampubliko, hospital, hospital malls. Sa irarom kaan, duman nagparagibo ning tunnel sa mga Hamas. Tanganing ang pandepensa nin datuyo sa sibilyan. Tanganing pag nagadan sa sibilyan kan mga Israel sa pag-atake, an emosyon kan tawo bako sa Israel kundi duman sa mga Palestino. Ilingan na ngayong Israel ngaya dagit sa mga Israelitas ta gigadan nga sa mga sibilyan pero dahil nidasabot na tinuyo yan naginibukan mga Hamas na sa sibilyan ang itaon. Kaya araw kan ngunyan nang latest tabi sige pa dahil maning ceasefire so mga tunnel na ang pinaglulusog kan Israel kaya lang dipisil tayo nga ang titaon nila sa mga sibilyan. Yan. Kaya baga sa news dagit na ang tao sa Israel lugod na samantalang kagibuan yan kan kunyan kan ining Hamas yan na araw ka na sistema. Sige. May report kita dyan sa luwas. Duwang istorya bago kita bye-bye para mientras kunya na Miyerkules. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, nagpaabot in pasasalamat ang sangguniang bayan kan Daraga Albay kay dating ABC President ngunyan incumbent kapitan kan Barangay Malabog, Puloy Montaliana sa naging 5 taon mang kaining serbisyo pag nagtukaw ini bilang ex-officio member, representante kan mga barangay kapitan diyan sa sangguniang bayan kan Daraga. Ini serpiyo sa paagi nin sarong resolusyon na ipinag-sponsor ni Konsehal Joey Marcillana asin na inaprobahan ipinasarman kan na sangguniang bayan katakod kan regular na sesyon kasuodma. Susog sa resolusyon na ini ni Marcillana, pinapaabot sinda nin heartfelt gratitude digdi kay Montaliana sa iyang naging pagtuwang man sa sangguniang bayan sa laog nin 5 taon. Lalo na tayo bagaan nagkapot kan Committee on Barangay Affairs asin Committee on Transportation. Ang matpandaan, Disyembre 15, presenting taon 2023, kan magkaigwa ng eleksyon kan Liga ng mga Barangay Daraga Chapter kung saan nailir nga bilang bagong presidente ining si Kapitan King Diasis kan Barangay Market Site. Pulos man na binakante o kaya itigdinigar ni Montaliana ang sa iyang posisyon digdi kay Diasis dahil katapos mismo kay itong eleksyon, katapos kan canvassing, dire-diretso naman na ipigtoklamar ni Mayor Awin Baldo itong mga bagong set of officers ng Liga asin nga ni ining si King Diasis bilang bagong presidente. Kasuod na sirpi katakod kan ang regular na sesyon, nag-atinder naman o formalmente nang nag-asumir sa pwesto ini si Diasis asin nag-atinder na kan sa iyang pinaka-primerong sesyon dyan sa sangguniang bayan. Kung sa iya man na naging mensahe na nga po rin sa kapwa niya mga kapitan, 54 kapitan kan Daraga, tapos na mo na ang politika asin magtarabangan para man sa interes kan sa indang kanya-kanyang mga constituente.
Alright, Sir Pio. Yan pa po ang dagdag na istorya halid sa Daraga. Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua Halayan sa Daraga, and welcome man dyan sa Sangguniang Bayan kay ex-officio member Kapitan Now, an ABC President, ex-officio member Councilor Diaziz kan market site kan Daraga. Isihon taman kay kumpadreng Jomar. Merry Christmas, kumpadre. Salamat, Pade. Merry Christmas man sa imo. Sa mga dagdag na bareta, dahil talaga, Pade, nawara ang pasaway sa komunidad. Aha. So, mga dekorasyon sa malilipot sa patio. So, sa Christmas, Christmas village. Oh. Natripa naman kan mga pasaway, pati sa Tabaco City, man. Oo. Sa Banuan kan malilipot, so, primero, kanakalis na aldaw, so mga tupa baga padet, digdi sa Christmas village, na pika para seran makantawo para pagiling-lingon. Pinugutang kipayo, saro. Inali ang kipayo. Nako. So, tupa. Isus Mariosep. Sumunod na aldaw, kan nakalis na banggi, subilin mismo baga si si Santa Maria, si Jesus, saka si San Pedro. Oho. Na sa pinakasentro duman kan bilen, Oho. hinarali sa frame, hinali pa sa pandok ni Ninyo Jesus. Ay, sus, talaga, no? Oo, dahil grabe ang mga pasaway. Dahil na lamang pigrespeto imahen, simbolo kan pagkamunod ni Yeso Kristo. Isus ko. Hinali talaga sa pandok ang Santo Niño. Ina, paano na may sa demon yung kagibuhan niyan? Oo. Mga aduda, mga boy-boy naman na nagkakaraga na tambay sa patio. Oho. Ang kagibo kay ni. Dahil man pati mababantay ang 24 hours. Kan mga pulis tayo, guwaman ang mga pulis na ibang pigirorondahan dahil man maka-steady na magbantay sa patio. Saka sumagibo man ang gadpadiki kabuahan dahil man magibo pag may presenteng mga pulis o kaya mga tanod. And sa Tabaco man, mga tupa, na made of styrofoam, mga raw animals duman, pig para kurulitan, kinulit sa talinga, kinulit sa mata. Yosep na. Matinding mga perwisyo ang pigigiribo. Naku talaga. Masabutan kung ano ang nagralaog na sa isip kan mga taong ini na nagkausanin perwisyo duman sa mga lugar, mga bagay na nagtutao man kutaning kaugmahan sa mga nagkaparasyer sa mga naonambitan na lugar sa ngunya na Pasko. Dahil lang kay na Palingpiyo organisar na sana o nagplano na sana na bantayan mahigpitan mga ini na imbis ko tabaga paliday naman maging kaulangan pa sa mga otoridad. Oo. Kaulangan na lugod dahil kan mga perwisyong mga personang ini. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Nako, thank you so much, kumpadreng Jomar. Ali dyan sa Malilipot and First District area. Grabe. Sige, basahon ta inin mga reaksyones man sa bidigdi ni 0680. Good morning tabi isay mo 0680. Good morning Sir Pio. Magayunon po ang mga topic mo ngunyan. Salamat tabi Salamat. Mga reaksyon ko man po. Number 1, tama po sabi mo na ta ipagpara-broadcast sa san mga estratehiya laban sa China. Hilingon ta nagkakaararaman lugod kina minapurawak sa TV na binumbasindasan China. Kita lugod ang lugi. Tabaka magayunon sa strategy pero naaraman lugod san China. Dapat may makaisip man barang sa inda na daing pagpara sabihon sa TV o post sa social media ang mga gigibuhon ninda. Yan, tama ka man po. 0680, tama. Salamat sa pagtaoning input, ideya asin wisdom pagpartisipar. Number 2, about sa jeepney modernization. Siguro kung pwede pa, baka mapaghurunan giraray iyan. Parehas man sana gusto san gobyerno
asin mga jeepney drivers na mapakaray ang mass transpo. Sana magkaigo ki-compromise. Halimbawa, ang mga modern jeep dapat 75% hali sa gobyerno, 25% hali sa driver, o kaya 80-20 or 90 Gs. Gasisay man sanaan kita sa mga jeepney drivers sana maisip man ni dayan. Di kaya san drivers an milyones kinapirang 100,000 sanaan hali sa gobyerno. Grabe man. Pandua, mga magayon pang traditional jeep dapat i-maintain o kaya i-rehabilitate para sa mas maging magayon. Yan po ang saro sa mga icon san Pilipinas. Yan. Sa puntong ini, bako man po drivers ang masagot. Mga operators, as in kung day kaya, makonsolidate, maging kooperatiba nga ni. Yan, maging kooperatiba, tanganing makayanan. Digdingan isa to salbay, iguana baga, sa ligaw, iguana, sa tabako, iguana. Kundi ining sugrupo ni Rabalbi na talagang habo. Talagang dae. Habo, tahabo. Yan. Kaya diyan malaw na sa pigapon na consolidation ko ta na magkooperatiba. Taday talaga kaya kan bako man na sa driver ang mabakal kang kunyan kan unit ta sa driver igwaning amo yan sa operator. An operator sa totoo lang uro aldaw an minalaw ka na kwarta sa inda sigurado ribo-ribo. Sa kahaluyan kan panahon dahil lang sila nag-upgrade sa totoo lang. Kaya ninda. Ang driver ang kahirakta. Bago ang driver makakakuaning kita maghapon, iipnuan nga ninda bilog so operator. Nyan, tabi, dispay so matadang oras, iyon na para ito sa mga para sa driver man. Tapos ining so sharing, iyon na nga sa kooperatiba, igwa dumaning sharing na itatao sa gobyerno. Yan, tabi. Uyang bagay yung tabako, Legazpi route, Budaligaw, Legazpi. Iyon na yan ang ehemplo. Nakakunyan sila nakasurvive. Yan. About man po sa PNR, tamay mga post FB, dapat po ang PGA as in LGU magibo na kilakdang para mapahali na ang mga harong na harani sa riles para sa safety san mga tao as in dain na madanyaran ang buhay as in properties. O iyo man iniso sa tubaga, so pig istorya ta kaso hapon, nagkapuro tol sa wire, bada kuryente. Yan, suggest ko lang lagyan CCTV para yan na para kulit putulkan mga imahen ta na mga Katoliko madakop. Ipost sa social media para makuha niya, hanap niya. Oh, suduman ini sa malilipot. Oh, di pa ano kantabi Chief Tech Ramir, pwede na kita. Ngunya na Miyerkules mag patos-patos mo na ta paano man kaini. Tingog Kanbanwaan. Sa pangarang kabilog na fuwersa, salamat kan sa indo paghinanyog, bahal na Diyos ang magbantay, tulos na masunod tabi, dahi magharali ha, masunod tulos. Si News Direct Mardela, mientras tanto, o po si Pio Fernandez, salamat, asin Merry Christmas.